Limonata tariflerine devam ediyoruz. Lavantalı limonata yapıyoruz. Bir kaşık lavantayı yarım litre sıcak suyla demliyorum. Mis gibi koktu. Sonra lavantaları süzüyorum. Çok da faydalı biliyorsunuz lavanta. İkinci bardağıma alma zamanı geldi. Daha önce yaptığımız mavi küpleri hatırladınız değil mi? Onları koyuyorum bardağımıza ve demlediğim lavanta. Renk efsane, limonatayı da eklediğimizde şahane. Afiyet bal şeker olsun. Bakalım üçüncü bardak neyle dolsun?